back to my YouTube channel Apandida. Dan di video kali ini aku akan bikin size t-shirt tag. Oke, daripada kelamaan, so just let's get started. Yang pertama itu ini aku terjemahin aja pakai bahasa Indonesia, yaitu panjang. Next adalah pendek. Ini tuh main-main gitu. Oke, next adalah tipis. Ya ini kudu katanya temanku, ini tuh kudu tamat turtle. Aku nyebutin aja. Dia udah tipis banget. Segini doang. Kalau yang ini kan tebel. Oke, next adalah besar. Coba emang bukan ban, itu besar. Next adalah tebal, ya tebal. I have this ADQ. Ini tuh super tebal banget, dan ini kelihatannya tebal banget. Taruh berapa? Ini kayak 3,5 masal. Oke, next ada cacat. Udah cacat, super cacat. Ini udah defeknya parah, dan dia juga parah banget, gila. Oke, next itu warna-warni atau colorful. Again, dia itu ada warna merah, terus ini tuh warnanya hitam, ini dan putih. Oke, next itu polos atau cuma satu warna, dua warna gitu. Ini aku sih punya dua sama ini nggak begitu polos, tapi aku lebih polos ini sih. Putih doang. Next itu keras, ya keras.
udah segitu dulu video dari aku. Jangan lupa like, comment, and share ke seluruh